Kardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjupon. Samilang so mini stadium hall along APA Chelsea review amai kepadupon. Wo signify kripli arni APA Chelsea rachari asong atum review meeting kepadupon along APA Chelsea korkanthi meipu gongat killing pen mai chari ponsi alohi sarpo aman pen kache tongdun jai kathar lapen APA Chelsea CC pen General Secretary Sarkiri Rongphar lapen APA Chelsea CC pen Organizing Secretary Kursing Timu lapen Suren Kramsa pen kedanglo penang an APA Chelsea asong along mankedo songjapo songja piatum chetongdun Mai along non head jong MP election result klang det pen korkanthi constituency along ta ongdung APA Chelsea song mati jai kathar ke haidet ajok APA Chelsea song along ke kroidun arat do an ningkarong GPC review amai peduponlu bangso along an so se non ke bang jilang MLA MSC election ahut kachepa hai ponji aphan lapen ongdung vote ke palong ponji aputhak chingki chingwai pon lapen Non-head jong MP election result candidate pen Karbi Anglong Autonomous District pu adimsi ex Autonomous District pu si ke klang pon puta jai kathar ahin pen ningje pon lapen puthot mai juddet pen aphi MP election ahut korkanthi constituency along APA Chelsea asok ke haidet ajok ningche parong si mai ing samjin pen si pachun ponlu Samilang sopen longba morning ti Karbi Anglong News korkanthi MSC constituency CC committee atum pen jalin si pinida nilitum celebration dolo nilitum MP lek kado wepen pangrumpet amat constituency si pangrumpet mat haidun de chok sita dak korkanthi nilitum haidet lo lapen kado we long crazy a constituency nilitum haidet lo MSC constituency la sine tum ninga rong lo athema rat atum non ke chini bom lo ame thanga khei donanji ame thanga longri donanji po bangke iltum inglong rat atum an karbi dimasa garo naga khasi syam kuki atum anta thado mar atum anda dimasa atum anda boro atum anda nang chini dun lo la pen botsi ne tum hai i det lo non batai la pen la mopi la bangso constituency long la dipu parliamentary constituency long ke hai tu pe media pan MLA anta ke hai edia pan town committee long anta ke hai edia pan la pen ke MSC long anta ke hai edia pan nilitum kachi sik ke la hello inglong arat atum ohomia khilonjia adivasi atum anta amethang akhei kwa lama bang chichini pe minang jila bang ke atum ke chini pemi bangke amithang ron ke chetan ke ron pulote la election hello isia ron lo hei ke cherai la pen long ri ke cherai a ron lo puhala ke atum an ke chini pemi lasi uttor bor bil isi example udaharon asan lo harukri siang bong pen haruk Chris Parosir kep ratongner kep mongalia tu BJP apan jok lap la son videt mangge kedo an mongalia tu BJP apan ning dog di seta bong Bengal ke BJP apan ning dog di data ning dog di arlu benke seta tribal tu apan kape remji apan alang litum BJP apan si arisim en lo la si ilitum hanang pe rem lo la so alam Karbi atum ke do antum chini ernang hala BJP atum along vote pidun rong Congress dum long vote pidun rong atum abangke lake kechi atum aphansi mongali bihari atum hansi rap dun thurong lo inglong arat tum han ka pe rem account si hala tum claim dun thurong lo labang salam alang litum kachini nepen jok si claim dun pusini tum matha lasi kapachini ji aphan non litum APHLC pen ako claim to jilan la pen non isi thek long lo MP election ki jut arni pen India government website along peklang lo MP election a result to hadake to number 6 Dipu ex autonomous district buseto Karbi Anglong ex autonomous district X mane EX abang X
lage former pulo aprang pulo kedam tang aban pulo non ke aben MP phan ke omor sing tisu pusadak tok la alam bagela hello itum BJP ke hai loge arni pena mat la ilitum Karbi Anglong Autonomous Council bangke non ke avedat lo non Karbi Anglong Council anar lo gitu autonomous pugalilo autonomous avedat lo por non EM CEM atum anta thanda kam klemun elo alang litum aning ke hang panke file anta non ha mini secretariat along ha silchor si dampo haladak minister atum si file ta pe passport order dhala minister tum si people non CMEM tum gaja kong avelo pini pena magge do yila men pathirik jok ke ingtange po athama ke viveda jila tu poisa da pi lang mene hemso na people puta pule po mene sakurita nang people VGR long ta eviction po puta nang nije jimene seta alang litum ki pu ne to arju long lo la eviction jite rat atum che kroy dun nang ji pugadi ke putu rat atum nge ka che kroy dun ong silang no dak lo aku rat atum che kroy dun nai ma che kroy dun dang nang nema ke ro alo long ta tok ti lagi alo long people eviction po lage Assam Land Revenue Regulation along ke tok ateng ben si claim ji ke lage rat atum ben meeting do nang ji po hadak isia section long ta tok ti lagi alang litum claim hai hi athema alang litum EM revenue ta aja kong vede loge nonge ke claim jita minister revenue pan order chiri dam nang pogenon ke lasi alang litum kaning je thap lo rat atum nang je kroy du nai tu abinong ke hala land and revenue a minister a order ke wan ji aphat rat atum nang je rat atum dam pak tu kusina choning ri thulu alama bangke Chief Minister long dam nangi land revenue minister long dam nangji po lama bang lonon ke lasi lake ning oi me akam lasi APHL sialong ki pipiatum avot ki pipiatum anke alang litum ake chok che pini chi chini na po kardong BJP Sarkar Ningkan Kep Krep Ho Chari Et Anta Borpung Arlong Buti Mate Inglong Anat Kaching Thur Amu Thekpon Long Lilang Lakha Krep Likor Kanthi Constituency ke Parlo Borpung Arlong Buti Lang Lokso Kacheleng Atawar Non Puanda ke Misen Kaching Thur Abilang Pinpur Ponme Pining Pen Ningkan Kep Krep Ho Sarkar Chari Et Anta Inglong Arat Anat Kaching Thur Amu Theklong Lilang Kopi apotsi chingthur thek thedetlo ahok tema BJP Sarkar ke development pusi kaike tami chetok ver mate chipuver tangte pini inglong arat atum kachelengji atowar ko anching thorlo langtha nilitum inglong arat vote ke jokki ke phangno ason mande election aprangke wangpo ason ningpa thete kangpu sita pini arni anta ison baksi kaching thor amopu abelang tim Karbi Anglong atum inglong aphan non batai ko an chongthoyalang Nelitum piningte BJP manifesto alongke langlok so borpong arlong boti tu choki hola pusi ketok sitalabang so aketok ke inglong arata phanke amek ke paluason mande laben local MSC mate ake hai raju tisotame batai siba inglong wang sonte mesenji pusi inglong arata tumpen ningjepon Setapini arni antame inglong mate borpung arlong boti tarapung kachi humri puanta avelang lasi prabjen pen inglong arata tumaphan kedam kewang kisung naike tower hospital dolong henlo busi inglong arata tumpen ningjepon rinti prabjen pen labang so kiduk kisung pen nang pajoga sonti mesenji pusi inglong arata tumpen choning ripon rinti Litsong rong parliament arisang ho tumpen keroni agricultural IB along perang KMI kangni pon kedam tang di phualong wo signify krihiniani KEC atumpen chipator pi ponsi PGR lapen VGR alam the KEC pen chingwai pontanglo bonta litsong rong parliament arisang ho tumpen aning ingsam se penajok keroni agricultural IB along perang KMI padopon tangte perang KMI long kaning je ponalam thele arjumonik sina Nanti cetorang pen perangkia je ko dua ratus mungkin tamil itu kacau patai kalau tuh dah nak cetorang tek pun tuh suri-suri kardong pakai ko.
Lasi ini tuh pila langsung heran kia mai ke thana ko alam thi tame ini tuh Karbi Anglong ara kado beta chini lo je kadang kadang musi ka cek lo kri ini ani jasemet council atau Karbi Anglong Thomas council atau pijar puta kacing wai labang so puta jasemet ini tuh ning it purung de labang so alam thi tuh cepat lagi pini ning ha lasi alam adalah puson lo pijar along le labang so katharle nanji mat labang so illegal settlers kan labang so ahawar kan katereng nang hi pua puthak bangke batai bang chingwai nang nilo labang tu kan jongdak isi bakke lapen hini bang kenalo je kadang kadang musi ka cek ko tarik kre hini ar ni ka chingwai tu tame labang so ka chingwai ang he ka bangke ni tuning samsipin kopia ko lo ma putak ka bangke lahemo je pini la bijar lo kedo illegal settlers to maka thare nanji to thak lam thik ini ke lo ban pilo ma labang ke Karbi Anglong Thomas council asian Dr. Kurang Khan ta me ninje lo labang ke pilo ma nonama isi pada gazette notification avilan kan sudah bangso ka thare asai bang ke kapader puso pil tu bang thak lo la pilo bangso pu thak kan kan tu pen ningduk lo lapen labang so pijar lo jasemet pet akache so mati tu dead long ri mate Karbi Anglong along liap hilang cerai kom nanji ko keman kala ke komane song isi hini tum aparman chon ko kali lake Karbi Anglong ara aparman kan Karbi Anglong ara chetupa bang so kache song mai kache song pina lapot lafi alan tum fitame kacheng wa ya phongwang ko fitame lake ili tum komane song isi hini phan pin purwong pet ke bang so kache song thake cheng wai lu sil tum pa chini por tum labang lapen adun thu ba kelalo to alan tum pulo je labang so kata bang gadget notification abelang popot ke banjilang krihini next month mate July chiklu labang so si puthor hamthan atu ke hamthan so man phapen chengbai thulin chi pusigitu jok sitame labang ke itu nilutum pen ningjida kan tu mengalalo labang so ke claim na keji asai pernah na tum pader dikin pen ke claim bang sikimi jong si dari Karbi Anglong ora tu labang so puthak dan ong deka cheng ora puthak keban jilang apor kosong sila tumpet kaca song nanti ma kosong sila bang so amede ki thurta te kapam mem nanti ma bang ke kes Karbi Anglong Thomas council tumare te kalau bang so abidi bang abede jiba usul tum puntu jo kita bang so amede yo se pamem nanti bang so tum de rong ka cheng hon sedang nan khamki dunji protang te bang ke cheng si bang la pijar long le bang ke brap jin pen tong se kot pen harli bang ke bang ni tum rupi je pini pijar lo pada kaprek tu pan lek thari nahi ka tumi pola mil tuning je jase mela ke Karbi Anglong Thomas council kapalo policy illegal settlers ke dobe ga joine sil tu made lo ne kisu mate la puso sil tu ma korte inje tu me kedam tangani are ngi pache posona per bang so sentiment tu ma lo ning aro lu ira posona bangel tum ke la bang so ala je jo ile puso tu na manda tu la bang lapen puthor ka pache tu bang tu ma ke la lo ili tu alang itu bang isiapor PG je alang tu documents avela ko fil tu prema hedat mate claim cleared ko la labang sola fil tu man lo utang te labang cho ni tu ing hongji sitame labang so kan ho labang so ing hong dat na ti si prapjin dan tu labang so sai deng kon bi utang labang ke Karbi Anglong lo jasa ngat suluk fodang ndu ko utang la ke Karbi Anglong tu mas kam silat tu ada jena ko labang il tu pen labang so na ko mathengu bachini ponda Document per bangke ilum likes na alang itu mang pulo documents samkha ajak pangrum nai palang itu pulo ajak documents nang dolo sme long pet pelang sme long pet pelang protang kaya la bangso a documents mukha information mukha ke nang ji pukal ke ha thang ni phai in ko yar ni kaching ba yar ni bese chini ko lahai ke nang ji putang de cheklo jon pijon pomelo counselor ki tu ilok matam de anutim ke election duty to ne code of conduct dolo poipit pustame eviction order pi dead pen circular office man atoy ni pi dead pen ni phai in ko yar ni chingbai dead che para dead pen pit ke cheng si eviction ke claim ne asai pura hala bangke documents ka pangrum hendo tangde atumi dik ni phai kre hemir ani alang tu ka chingbai pen la documents pangrum nang po ka chingbai ni kinak so chire ala la so se pangrum de nei apot ke la penan par banda council protane Karbi Anglong Thomas council protane isi lawful government Ladak ini tuh forest department atau land revenue department atau lahai yang untuk inherent subject saya silo. Lapenan parban ba council purutan de labake ini tuh long isi legislative isi aja kong dado purutan de. Dak alam tuh ceparai dan aron cepat papa pangkat tuh kira dak.
claim kudun council benda lasi lahai bangke alang tum apor kapadam tapen apor kapana hok tapen konane ke claim kapang kreso tapen theklong tamen to alang tum apor nangji pukot itum apor pigji Karbi tum ke aning ding pik karbi tum ke cepaning ding thek pik selame karbi tum son thot kasse deng lapen aning ke sota avek pik elo lasi muki thurtang lo pulutang de Karbi Anglong kubine soluk soda Karbi purkimolong ave pin la poson erset prungset kache song duji map me pin sanse pin kache song ring sido pole hala so ponang le rok pole da bangke bu Karbi Anglong Autonomous Council kacari abang kutumsi la bangke adai nang ce enang ji lapenan par bangka alal tu apor nang ji pun apor tapi ko rat tung kan itu chong hong prong lo komat koson si ke claim kenang koma ani si ke ram tang ni phai kre hinia ni ka che parai jan ne pita so high power committee ke seng ta ho komane song han pat hego komane song si ka che song la ta ke komane song le ka che song kali pini komane song han tak jong song han sung lor ben komane kan akoi kim pen la ke amuka ka che song ke pun e la ta ke pini Karbi Anglong song ham han dohan political party dohan social organization anu tin asong tum ta la ta ke che song eta ta ke BJP tum ta do BJP kar bitunna Congress kar bitunna SDC kar bitunna do APHC kar bitunna KSA ro ko an sigdo ma Karbi Anglong song ham han ko an sigdo ma anu tin indut Karbi bo abi ke do anu tuman ke la bakso ka che song anu tin bang bet lo che song pa do la si la bang so pen ke politicalize aphan bo i dan nanji Karbi Anglong Autonomous Council kacari atum sia make hai tugar mang hangpen cenglo anu tin bang kudan name labang so long bang alang litum politicalize i e daji apang si tuning riklo athela ke Karbi akinan komane asong akiman kali lapenan par bangka komane asong hanong sipat hewang pole halabang so song koman amen sikian ma halabang so song tumta labang ke ametang Karbi ke pan kirung panje pan pulutan de alang tum labang so bang cepat ke nangi labang ke nili tum dan kali Karbi rat ki thuro joini sipini council kacari tum labang so ato yang ni bang ko nang koklo lapen adunan koklo lapen claim nang koklo alang tum labang so alam klar bang CBS sonte anso sipi metuji lasi jasemen pe pangalan apor nang ji por apor bang nang tum tapi iglo lapenan par bangka ke bang jilang ang yalang tum ni pai ke ni ani monang klang mo ciklu ni pai ke ni yalang tum cingwai gip jibla si choklo alang tum pacingwai ngan lasi hala so ma andeng silang poni ilitum kacisik meke litum don dolo tame alang litum alam theteng dan litum arjupon sila pucepan ning mo tamen tas tame Karbi ke panong se pong kang thur tang lo la penok se thur tang lo polo da bage khaun ero la se alang tuma se bela masu alang arsik gitpen ala tuma khapan bosi mathalo the council aja kong litum eviction ke claim aja kong do gazette notification aja kenang soti aja kong kala da kabe ilum supreme court in order da dolo la pen 1954 ni kala da itum Mikiri Hills grazing regulation la bangso Karbi Anglong Autonomous Council si ato ini thala bangso pikok lo lapenan par la haine ave pin busam isi lawful government putin che parai de choklo kente jong si state government ne kapang redu ber hala data ini misi pressure group pendu pressure pin state government da lapenan par da non ke law and order nangi putan de ke dam tang da 100 kilo election claim ke 7 kilo election ke claim ke hadak Meghalaya border tum dak eviction claim Nagaland border eviction claim hadak longko ansi committee ke senglo komentu ki SOP ke sengre lo komentu si special asam high power committee ke senglo na hok tak claim le Karbi tum don kan halu karjudan ke eviction claim ne claim jingbai na singbai be eviction nai kono hadak kini selen ari hinglen konoi halda exam suli boy konoi kisum ke boy dan kan kating ko dang kobe biri bitung cepang chul lima putume hadak Karbi phama thati pinsi ahem kapat tong ahem ki pieda kamet tangi pinyani di polos la bakso ethe dang alama koy tak lagda nasi jasemet pet ke council tum ke la ke nang tum jong he son suri pat ke loi tamen tum pi nang tum pat he thai doi penam ala nang na penam dikan ke nai hong ke lasi nang la bakso la mang ning ti dik pen la penam par manda apong na patini glo Karbi tum ki thuro protan te moke Karbi ke along isi ke so luk so dak ko pen monang akas exact doi kokti la pen akisum da ke boy nami Karbi Anglong ke thai dum son kokti